se puede tratar el ronquido. Lo primero que tenemos que tener en cuenta para ver la posibilidad de tratar el ronquido es comprender que el ronquido técnicamente no es una enfermedad, en el sentido de que esto no le ocasiona al paciente un problema físico, biológico. Digamos que es una alteración social, porque a la persona o a las personas en las que duermen en compañía del roncador, pues eso supone un problema muy importante. Y luego tenemos que tener en cuenta que epidemiológicamente tiene también cada vez más relevancia, porque es que a partir de los 40 años aproximadamente el 40% de las señoras, de las mujeres roncan, y el 60% de los varones. Y este número, este porcentaje de roncadores se va incrementando con el tiempo, porque el ronquido tiene una relación con la laxitud de la musculatura respiratoria, de la musculatura laríngea. Con el paso de los años todos nuestros músculos van perdiendo un poco de tono, y esa laxitud, esa pérdida de tono de la musculatura laríngea es la que hace que un paciente que en su juventud no roncaba, pues empiece a roncar transcurridos los años. Y existen varias técnicas para tratar el ronquido, pero fijémonos en las más sencillas. Las más sencillas es utilizar una serie de dispositivos, de aparatos que muy parecidos a una férula dental, se colocan en la boca para dormir, y colocando la mandíbula en una posición determinada a la que ese aparato les obliga, pues se elimina el ronquido prácticamente en su totalidad.